Mana hari udah semakin dekat janjian mau bawa serahin uang sama si Ida. Mana anak lagi ditanya-tanyanya selalu kesono diem kemari diem. Orang mah namanya anak sama orang tua mau ada niatan ngomong. Bok, Ya, Pak. Sini. Sini, Bapak tanya. Ayo, Pak. Dari mana lo? Saya habis dari dapur, Pak. Duduk, duduk. Saya, Nih, Pak. Nih Bapak mau nanya. Iya, Pak. Lu kan sekarang udah cukup umur, Saya, Pak. Walaupun lu kuntet. Ya. Iya, Pak. Kira-kira nih Bapak mau nanya yang benar lu jawabnya. Iya, Pak. Siap, Pak. Ya. Lu mau kawin apa enggak? Kalau saya kawin, saya belum punya emak, Pak. Saya pengen punya emak. Oh, jadi pengennya Bapak dulu kawin. Bapak dulu kawin dah. Maksud lu gimana coba? Kalau Bapak kawin, Ntar kalau pesta, ntar kalau pesta, ntar ada perempuannya. Oh, ada yang ngelayanin. Ada yang ngelayanin. Jadi ada bapak, Iya. ada emak. Iya, Jadi bapak harus kawin dulu. Bapak harus kawin dulu dah. Lu setuju kalau bapak kawin? Saya setuju, Pak. Nih, bapak juga udah punya pilihan. Orangnya kaya lagi sederhana. Dia juga suaminya meninggal. Orang mana, Pak? Orang sih nggak jauh dari kampung kita. Oh, Ngelangkah dua kampung dah. Iya. Bapak udah persiapin, cuman bapak belum ngomong. Takut lu kepengen kawin. Saya nggak kepengen kawin dulu, Pak. Nggak kepengen kawin. Ya. Jadi kalau bapak udah kawin, baru lu mau kawin. Ya kalau ada ceweknya, Pak. Ya, nyari dulu cewek yang seimbang. Ya, Ya, ya. Kalau bisa ya orang-orang yang sholatnya tekun, ya, Iya, Pak. yang ngajinya pandai. Iya, Pak. Bapak juga udah persiapan buat ngelamar, buat calon emak lu yang baru. Oh, udah siap, Pak. Udah siap. Coba lamarannya bawa kemari lo. Tuh satu-satu bawa mari. Oh, ini, Pak. Tuh lamarannya tuh. Bawa mari, bawa mari. Gede-gede amat, Pak. Iya. Ini lamaran. Nanti lu antar babak ke sono. Ya. Berhubung emang kita udah bertetangga sama orang-orang pada kerja semua, jadi kita aja berdua ke sono datang. Oh, kita berdua datang ke sono. Iya, ngelamar. Ke rumah emak baru. Iya, ke rumah emak baru. Ntar lu babak kenalin. Oh, iya, Pak. Nih gua udah minta izin sama anak gua si Bewok. Tuh ya. Saya, Pak. Coba lu pikul, bagaimana mikulnya? Coba pikul. Coba pikul, Bapak lihat. Lu kan anak laki. Iya, Pak. Saya belum biasa, Pak, ini, Pak. Belum biasa mikul? Iya. Ya udah, coba ntar Bapak gantiin kalau kecapean. Nah, ya elah, mikul segitu aja. Berat, Pak. Ya, lu jalan ya, Bapak. Ayo, ntar Bapak unjukin jalan duluan. Ayo, Pak. Ayo jalan. Ntar nyampe di sana, assalamualaikum. Jangan nyelonong aja. Ya, Ayo, Pak. Ya. Ayo kita jalan ke sono. Ayo, Pak. Ini lamaran udah cukup semua. Ayo kita jalan. Ntar biar orang pada tahu sekampung. Bye bye, Bang. Berat, Pak. Iya udah, ayo. Mari, mari, Bapak ingatin, mari. Pak, berat banget, Pak. Aduh, lamaran ini kebanyakan ini lamaran. Hati-hati, Pak. Iya, ini segala pesing cacing krem ada di sini. Ayo, Pak. Wah, Iya, Pak. ya nanya-nanya mana rumah Ibu Ida. Ya, Bok, Ya. nanya-nanya ya, Bang. Iya, Pak. Aduh, Bapak saya bantu. Hari ini ada yang mau datang. Bang Kilap. Jadi enggak ya datang ya? Saya belum ngomong sama anak saya. Tong, Eman, sini Mak. Sini. Ada Mama. Duduk, duduk, duduk. Nih, Mak mau ngomong. Iya, Ma. Hari ini ada yang mau datang. Siapa, Ma? Nah itu Bang Kilap, katanya mau ngelamar-lamar emak. Oh, Ma mau dilamar. Iya. Kira-kira Tong setuju enggak? Kalau Entong masih, Ma, terserah Ma. Kalau emang itu cocok buat Ma, ya Entong masih setuju aja, Ma. Tapi emang emak masih pantes kalau kawin sama dia. Tapi sudah mau melihat orangnya, Ma. Ya, Dikata demen, emak enggak, dikata enggak, emak demen. Tuh sama Bang Kilap itu. Kalau entong setuju, emak mau. Ya, tong mah terserah emak aja. Kalau emang emak cocok sama Bang Kilap, ya tong setuju. Ya ntar entong manggilnya begini, manggilnya bapak. Oh, bapak. Iya, katanya dia juara banyak duit ntar entong minta persen ya. Wah, iya mak. Iya. Jadi tong punya duit banyak nih mak. Iya, buat itu apa? Anu biaya kuliah sana ya. Kata ntar lagi kan mau pergi kuliah, sekolah yang tinggi ya. Iya mak, saya pengen jadi S3 mak. Kalau punya bapak terusin. Iya mak. Ya. Iya mak. Kita sana siap-siap. Iya mak, siap mak. Ya, siap-siap ya. Iya, Mak. Buku-bukunya sana. Mana dia tong rumah? Waduh, ini dia nih. Ini dia, Pak. Iya nih rumahnya nih. Waduh, ada lagi orangnya di depan loh. Emang bapak udah janjian sama dia. Tanggal sekian hari ini bapak nyampe. Tuh dia. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang Kilap. Iya nemuin. Ini sama anak nih. Oh, baru nyampe, Bang. Oh iya, emang nggak ngundang orang? Udah sih, tapi belum pada dateng. Oh, Silakan duduk, Bang. iya. Bu, Oh, ini siapa ini? Ini anak saya. Anaknya? Iya, yang sekolah di Amerika ini dia. Enggak salah ini anaknya. Iya, turun deh itu, turun Iya, itu. Turun. Kurang vitamin ini mah, Bang. Di dulunya emaknya ngidamnya 12 bulan. 12 bulan. Jadi ini dalam perut 12 bulan dia ini. Tadi mah inumin daun kapuk airnya tuh dibejek-bejek daun kapuk inumin airnya. Kebanyakan ngeluarin karet dia ini. Saya, Bu. Emang tahu Tahu. namanya siapa, Nak? Namanya Bewok, Bu. Atuh cium tangan sama mama. Tadi udah, Bu. Emang belum tak? Udah tak? Atuh enggak apa-apa. Kudu sopan, Bolak-balik. ini bakal ibumu. Ini bakal ibu saya, Mbak. Iya, ibu-ibumu. Iya. Kenapa lu mewek? Ya udah. Udah. Dia ikut emaknya yang dulu. Ini apa ini, Bang? Ini buat kan katanya mau seserahan lamaran. Oh iya, waktu itu saya janji ya. Iya, Bapak mari tong, mari tong biar dijelasin sama Bapak. Iya. Waduh, ini katanya punya anak mana? Ada lagi siap-siap mau berangkat kuliah. Kita kan waktu itu janji Iya. kalau saya udah ngomong sama anak, Po Ida juga udah ngomong sama anak, baru kita sesamaan. Udah sih saya udah ngomong. Oh, udah ngomong ya? Iya, diizinin sama anak saya. Oh, diizinin. Udah duduk dulu, saya mau Iya. ngambil air dulu ya. Iya, waduh tuh. Mari, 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 mari. Iya. Begini, Iya. Bapak sebetulnya waktu masih pada bujangan nggak udah pacaran sama dia. Oh, udah. Cuman jodoh nggak ada, Tong. Iya. Sekarang dia punya suami meninggal. Oh. Mana anaknya? Ya, Biar kenalan. Namanya siapa? Namanya Eman. Oh, si Neman. Eman. Oh, kata saya si Neman. Bang, nak. Tangga saya masih Neman, tukang gendang. Bukan. Oh. Ini ada Ini tamu, anak Mak. saya. Waduh, ini anaknya ya? Iya. Iya, Pak. Sekolah di mana, Tong? Saya kuliah. Oh, kuliah. Iya. Iya, bener bener bener. Dia juga, ini juga anak-anak bapak juga kuliah. Oh, Iya kuliah. juga. Cuman ngambil S2. Oh, S2. Tahu S3-nya di mana dia? Oh, ini anaknya ya? Eman namanya Eman. Namanya Eman, Pak. Ngambil jurusan mana, Tong? Saya jurusan terminal. Oh, Lagi beres, Pak. Oh, ini juga sama Kampung Rambutan. Oh, Kampung Rambutan. Begini, Iya. karena kita udah sama-sama tua, jadi ini lamaran juga nggak pakai rame-rame. Iya. Ini saya bawa seserahan. Itu dalamnya apaan, Bang? Ini ada pepesing, cecingkrem ada di sini. Pelangka kampung ada. Oh, ada ya? Ada pelangka saudara kalau punya saudara yang tua ntar kasih. Ya. Ada, iya. Ada pelangka sama duit. Ya. Tong, kira-kira cocok nggak, Tong? Ya, cocok sih, Mak. Masih pantas? Masih pantas, Aduh, Mak. Bang, masih pantas katanya, Bang. Aduh, bapak mana tahu ya di kampung bapak mah waduh pakai rebutan. Waduh. Kemarin orang berebut sampai pada jatuh tuh. Kamu macan berebutnya. Ya bukan sama orang lu lagi ngejelekin bapak aja. Ih, ya, ya. Iya, Pak. Jadi setuju punya bapak. Wah, setuju banget saya. Aduh, iya. Begini. Ini ngomong-ngomong nggak anak saya itu mau berangkat kuliah nggak ada duit. Iya, Pak. Oh. Duit, Bang. Kasih, Pak, kasih, Pak. Emang tadi lu nggak ngantongin? Saya nggak ngantongin, Pak. Aduh, mana gua nggak bawa. Tadi lu orang mau ngomong. Wih, nggak ada duit lagi gua. Nih, mari. Tuh, dibagi tuh, Bapak tuh. Tanggapin. Pecun, cap gome pasar malam penghabisan tuh. Udah kantongin, Tong. Recian mulu ya, Tong. Tong, Tong. Bang, nggak bawa-bawa. Iya. Ya. Lu mau sekolah? Saya mau berangkat dulu, Pak. Mau kuliah? Mau kuliah. Hati-hati ya di jalan. Iya. Jangan suka pada tawuran, nggak boleh. Iya, naik Turutin motor omongan orang hati-hati tua. Ya. Saya pamit dulu ya, Bang. Iya. Ya, hati-hati di jalan. Iya, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Begini. Minum, Bang, minum. Iya. Lu mau minum dulu, Tong. Minum nggak? Sono duduk sono. Namanya siapa? Namanya si Bewok. Si Bewok. Serem amat namanya. Waktu emaknya lagi bunting pengennya sama yang bewok-bewok aja. Gitu ya. Minum, Nak, minum. Iya, Bu. Mau ngopi? Nggak usah. Ngopi nggak usah. Emang udah hitam ngopi terus, jadi makin nambah hitam. Makasih, Bu. Nih, jadi diterima nggak diterima, ini seserahan saya kasih. Iya. Tuh, ya. Kalau emang diterima, tolong dibenahin. Saya terima emang ya. Iya. Kalau udah terima nanti kita tinggal nyari hari kapan kita ke Penghulu. Udah saya nentuin. Ah. Hari mah. Udah Ya, abang saya yang nyari. Oh, udah dicari. Iya, minggu-minggu jatuh di Senin. Mendingan jatuh di Grogol sekalian. Emang ada Grogol? Di Senen mah ketinggian. Lantai 3. Tinggi. Ini ngomong-ngomong anaknya takut saya sama anaknya. Ya, maklumlah anak saya mah namanya buat tadinya primitif. Di dalam dulu kalau Kalau keluar gitu bisa benahin ya. Ya benahin dah. Waduh, jadi diterima nih saya nih. Iya, saya terima. Kalau diterima mas saya ngucapin syukur ya. Aduh, berat amat. Aduh, Iya, aduh, berat. nggak kuat saya. Bantuin dong, Bantuin, Nak, bantuin. Bantuin malu bantuin. Iya. Waduh, iya. Kalau udah dibantuin begitu kan namanya udah saling akrab. Ah, oh, Eh, Pak. Jangan lama-lama. Ya, Bapak mau langsung ke penghulu. Langsung, Pak. Langsung ke penghulu. Mau ngebilangin penghulu, ya. Kira-kira nikahnya kan di sini kan? Iya, di sinilah, ya. Ayo dah kalau gitu saya pulang dulu. Iya. Mau ngasih tahu saudara supaya kita disaksiin sama saudara-saudara. Iya, Bang. Iya dah, ya. Iya. Bu, saya pamit. Salam ya, Bu. salam. Terima kasih, Bang ya. Ya nanti kira-kira tanggal 2 deh ya. Iya deh. Ah, kita kejadian di sini ya motong apa ke sedikit-sedikit mah ya. Ya udah tenang, jangan Baru khawatir. titik-titik mah ya ayam-ayam kecil mah ya buat sediain teman-teman saya ya. Iya. Assalamualaikum. Salam. Ini yang ketinggalan. Oh iya, ini ketinggalan dari Bapak Kolot. Iya. Oh iya. Ya, tong, ya, tong. Ya, Bu. Iya. Waduh, tadi.